Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mare mu, mare coni ko ado soni ko mu kono. Wara xasu kuɲi gelle xatelen ga kene xonga aya geni Balu TV, xaru axi kebe ga dome aya geni Mamudu Fofana, o ga xaranga gelle studio El Hadj Haruna Samassa. Xibaru ko ya gillo ya kota kebe, a ga gemme ke xaso kebe o ga no xonga a 24 sine 2023. Xibaru fana nga wara job xaraga gelle Sénégal noxo ɲeni, kingeni procès kebe geti ndanga procès Ousmane Sonko ado Adji Sarr ndaxanga. Daru i gani, talata ɲeni i geri i xiri nanti i na meɲi e kingeni tribunal nga xa procès ke Ousmane Sonko aya procès ni xa procès ke de amuɲa Ousmane Sonko yime tani naxanga wala amu jope a tani naxanga kengeni daru. Wala xa simmandi fo nga ten makat koy lenki Ousmane Sonko aya taxunte ngodanga gilli Ziguinchor lenki kota ke. A ken Ousmane Sonko aya ni maire de Ziguinchor, fo nga tele koye lenki a geri i fudin xor baka Dakaro, nan daga taxu kengeni e Ziguinchor. Xanne kebe kamanga kengeni nanti i soxontente kengeni o Sénégal justice ke kamanga lenkor. Fumi pe kempalle, fim kempalle na Ousmane Sonko, a ra gille kengeni xibaru tani de wota wala chartini tani ni i wutu ni i dangini katti kengeni jamane ke justice nanti i gana dungi dan kumpini i na ra tewe. Jamane ke kun digamu de i moro kengeni e jamane ke justice ntoronga. Keɲa sababu ni daru tenenga de, e kengeni procès kete i ri joppa daru gi Dakar tribunal kebe godanga gelli e gatini Rebeuss. Xibare ke de, o ga kebe kon xadanga ta, aya geni fumbe de ga bogo do nga ta wala kube de ga jofene nde xada ke naro Adji Sarr ni su, i suri meɲi kengeni ken dingera. Fo nga tele makati yummu 10, i ri kun xa xiri, pour kun xala li sere. Daru de gelli na joppa soxubanga makati wuro minuit yani i xibare ke a ga sigi. Lenki tenenge xa wala lenki arban xa xay, o sime maxanga, i da i di gille xa xay, fumbe gana bange gelle ken noxo nga ta, mo gara a soko fumante ŋutu na li ko xadanga xa finanta, waranta ser bane bane su diga me daga na ɲi le ken dante xadanga, hara gana ɲa diga mungo bogo dononga, e kengeni daru tribunal nga. Xibaar filleni ngeni kebe, kengeni o na daga xaranga Nigeria, len kota ke, i ga tini pétrole kabe ga pungu Afrique mumanci su, a ga dingira kebe wala a ga ɲiɲe kebe kammanga, kengeni Nigeria, ni a kene Nigeria jamane ɲa. I ga tini kebe danga Dangote, a ko surtout a toxo muku gele siman kara ɲa geni, Afrique dandi kara ko sakati Senegali, a yani usine sikkandi be a gari ŋoɲi kengeni Senegal, a ga simanya bagandini kengeni ɲiɲe ke wurenga. A ken Dangote, a sino ɲeri lenki kota ke, a do ke usine di siginde nga me, fo mi ga tene katina pétrole xa bagandi geli ɲiɲe ŋurenga, a ga ɲeri pétrole ka xore be ga xor geli pétrole ka no ku be ga Afrique no xo lenki kota ke. Wona xa simmandi a ken Dangote, a gari xalisi nga xe kebero, e kengeni ke pétrole ka siginde nga, ay tale maka 20 milliard dollar. Wara xa simbandi xa xaye nanti ke pétrole ka be gere bagandi len kota gere Nigeria jamane nga de, i kun xoni de, sabe gana mobili wurundi Nigeria essence ganta a mobili nga de, arena gode ganta njiba nga. Bawre ke pétrole ka ke, a ga haqqe be bagandi ni kengene bergo ɲeba, ay tene maka 30 million borigo, ay ken bagandini, e kengeni sine ke roxonga. Li daru ke meɲani, président Nigeria, Muhammadu Buhari, ado Senegal président ndo kendo e yimma jaman tana yimmanko nga, i gari beɲi kengeni Nigeria, i gari ga ke usine a yimmanci en deberi. Muhammadu Buhari, wona xa simmandi, ko yan toxo a xaranga gelli Nigeria xirsa xunga, a ga yan xana, o sertana garin taxu. Maramu, mare conu ko gello daru, or ku xibaro kita xaranga len kota ke, a ga gemme ke xaso ke be wano xonga a 24 sine 2023 nga, xana yan po maxanga kengeni daru, o ma kata journal nga, o ma yan xande fo sumo kita, erreur ɲani technicien ke kita ta aya geni, journal ke debarne fallin, a ga bulu xandin kengeni gelli ordinateur ke noxonga, a kitten xos daga wari kengeni o journal xa, ar ken xa bulu xa dabatenga. Wor muru kengeni ɲaga ke noxonga, o maxa katta ke vidéo ke, o ga kitta haqqat kebe, kembere déjà kiyenga a to, kenya sabu o maxa katta a yan xandene, e katta xaya, o yampe muru xa maxanga serin cirin ciringa, bawro laydu yen o gar signe wora xana xanga nanti kotas kotas o mogori, kengeri feti xibari koni fatan panci, wala nalli xibari koni i kiɲandi xaya, ngel xatelen ka ke noxonga. O yalla ɲaga do xasudanga, saha ga Alla kobe maxanga Alla gar saha jidi. Saha ga Alla kobe xa maxanga Alla ga na yimun konko geli watunga, yege sagi kati sogonga. Sponsor no ko fillo ani, o Kagor Business itina tuindi maro mo nanti, Ka tagante ɲamante ŋi maxa ŋa Thiès. Ka tagante ɲamante ŋi maxa ŋa Thiès R+1. A ɲi ke fute xempangeni kebe, ke ŋeni 200 mètres carrés yen. Ka ke a sikere sasana xa ŋa Amdalla, i tini gagana, ke ŋeni 40 miliwa, xa i ga ti kebe waxale, wala i ga ti kebe termende ŋa a yeyi. Sebe gana ri, an digana terminende beri, migiri fo baganda ŋa gilli 40 ke million ŋa. Mara mu kampay, a ga sigira xa kebe, sigira xa seriyani, sebe ga mulla, Allah yo xilli gelo numéro kebe, o ga safana, a wuro ke ay geni, 77 440 67 07. Wona do kagoro business wi, soro ngo, woni xado rapport ŋa. Fi filani ngene kebe kagoro business i tina tine maro mo nanti, ɲiɲi xoro yigo ay sakke maxa ŋa, quartier kebe wala kunda kebe ga tinda ŋa Medina. A do soninko kake, a do soninko ku miside naxa ŋa, bara gebe, baranti i naxa ŋa. Link kota ke, ɲiye ke ay sikki dono ŋa de, ka fumbe ga ɲiye ke kamangata, ayani ardoise nkaɲani, a karande ŋa, a ne ɲani. Maro mu, xa sebe ga mulla, an na prix ke tu, wala an na kayituni kutu, titre foncier ɲani, xa prix ke de, o mutu kono, xa daŋa wacca kudu, insha Allahu Rabbi. Sebe ga mulla, an na prix ke tu ta, Allah yi wo xilli gelo ke numéro, ay gene 77 440 67 07. Kagor business ti xa ga ɲiyen bana mulla gel Dakar noxo ŋa, xa ni xiri, i na ɲiɲi sire muru xa daŋa, xa na ga kata investissement berni, investissement be, Allah bantengeni. O axinge, wala o sponsor fillandingeni, o daga dalla domi, kengeni, e Sissoko Habade Sowda, a xati wona tuwindi maro mo ŋa gango ɲani, nanti Sissoko Habade Sowda, ay tene kati France ko ŋa. Ke xasu kebe watengene kate, ay de mois de juin, a tamundo bane ɲani, ay eti salon xore yim xa ŋa, a ga deberini sido o Senegatini, grand salon annuel. Sissoko Habade Sowda, a te maro be ga te Europe bange ɲan ba, xa na ki kota daga, xa na a tanga, a gini le 11 juin. Sissoko Habade Sowda, a di kepe ŋo i yan xa na xa daŋa gengeni, France jamane noxo ŋa, i ga den kebe de beri kengeni, salon xore ke ya, concertation, ay ɲana noxo ŋa, gele suturan kara ɲa geni ba, France noxo ŋa, wala Espagne, Portugal, Europe mu wa ŋa, xa suna meɲi, e kengeni, le 11 juin, gelli France. Sebe xa ga mulla, an na xibaru ku tallan pamu, mogori numéro kina xaya, xa na xirinde gelle ken numéro, ay gene 77 153 45 45. 153 45 45. Sissoko Habade Sowda, i numéro ni ŋa, mogori kina xa xayi, a ga na gira la gelle France bange xa xayi. Sebe ga mulla, an na tu, a ga ɲanti kara kebe, France bange, wala an ga xa bus ŋutu, noxo kebe, wala an ga xa métro ŋutu, noxo kebe, pour an kata ken jofene ken dingira, an ga na i xiri gelu kat kun numéro ni, insha Allah Rabbi, mi gara koya ŋa an ga xa bus be wutu, an ga jofene dono ŋa, moxo be an ga ta tampini. Kisiye a do Allah, kisiye a do tangiyana Allah maxa ŋa, Allah ga na kisiye do tangiya ɲa ŋa, o do xasu da ŋa, a do lahara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.